Alright, guys, I'm in the street of Onitsha with my twin, and we have a lot of all these Hausa people wey we wan go ask question, and e get person wey we ask question. The person dey sell business, but he no know, he no dey even hear. The only thing wey he dey hear na how much be this. You tell am 500. But how you go give person business? He no dey hear the language. You go dey sell the business. The thing tire me. E tire me. Okay, follow us. Let's go so that you go understand say e get people wey dey do business. Na so person go enter person okada. You dey speak Igbo, the person dey speak Hausa. The person no understand wetin you tell am. E go carry you dey go many many places. The same thing dey happen. You go enter okada wey person go dey hear Yoruba, you no dey hear English, you no dey hear any language, and you no dey speak am. You go begin dey talk. So this one now, listen, make you understand wetin we dey tell you. Thank you. Okay, now this business you dey do. How much you dey make for this business? Come out. Come, make I wan ask you, make I know. But people dey think say una no dey make money for this business. I dey tell them say money dey this business, and they dey doubt am. I wan know how much you dey make for this business. Like, how una dey fit make una gain for this business? Tell me. You no dey hear wetin I dey talk? I wan ask you question. Na just simple thing. You fit interview. You go tell me say you dey make this one, you dey make 200, you dey make 300, you dey make 500. Na so na, no be bad thing. You dey hear me? Say you dey hear me? Yeah? No, no. You don't know how much you dey make? Okay, listen. Now, na very simple question. You go tell me how much gain you dey make. You go help me make people, encourage people to do business. You don't know wetin be say to encourage people to do business. You go encourage people, people wey dey house wey say they no wan do business. You get people wey dey house say they no go do this kind business. But this thing wey you go tell them go make them. They go say, ah, business, this thing dey give money o, make they fit do the business. People go like see you, say make they help you. This thing wey we dey do now, they go say, ah, this guy wey I see for this video, I wan dash am 100,000, I wan dash am 200,000. Na so we dey do, dey help people. Eh? You say wetin? Okay, me dey talk. This 500, this 300. How much you dey make as gain? If you buy this one every day, if you buy this one, how much you dey make as gain? People fit see this video now, they go like help you, dash you money. You dey hear wetin I dey talk? You know how much you dey make? No be you dey do the business, you no dey make money for the business. Eh? Yeah, I no dey hear the talk. Okay, you no dey hear. Me dey say this thing 500, this one 300. You dey make as gain, as a gain. Like now, if you buy this full thing now, how much you dey make as a gain? One roll abi six pieces? Yes. One roll. How much be the gain for one roll? 4,000. 4,000. In this one, ba. If you buy, you dey buy am 4,000. Okay. So how much be the gain wey you dey make for this if you sell all this roll? Roll. If you sell all of them, how much you dey make? This one. All of them. If you sell all of them like this, 5,000. 5,000, how you dey make as gain? 5,000 for one roll like this. One roll. Ask you, like, this thing now wey dey here, if you sell finish, how much you dey make a gain? A gain. A gain. Okay. Ah, no, no. You no know. You no know. How you go dey do business? You no know. You no know. You no know how much you dey make as gain. Like this one now, if you sell am finish now, how much be the gain for this one? You don't know. Okay, guys, una can see, some people dey do business, but they don't know about the business. Another thing.